Pringnam ripengrang aro pilsatai na·simangko rimchaksoa angni Rongkang Vlog YouTube channel-o, ia Rongkang a·doko aro ia Rongkang number 10-o. Da·al anga na·simangna pringoni video tarina a·bachengetenga. Uan miksonganide, da·sal mama chongipani delangwariko watenga ba me·mangkam ka·enga da·sal. Uko na·simangna mesoketna am·enga. Uandang pringoni i·bajok angni potpote bike Phoenix-o i·bajok uan. Da·o anga uan joljol anga je delangwari watgipa nokchina re·angno. Ba chinga chingni songde agana me·mangkam ine agana, uchibatna re·angno, uchi re·angno. Uako na·simangna mesoketgen, na·simang joljol video-ko niangchina mol·mola. Ia na·simang nikna man·enga, ian wak manggnide rasotjok ba dokjok. Ua, taritokengjok. Maiko? Oh, iade dongno, sakoba appointment dongno. Aro iaba dongkonga, ra·bagipa ra·bano. Uako. Ua, dike su·engjok. Ian niatarbo wak gitok dakengjok. Da·salni delangwariko watna. Iarangde uan wakto songgipa to songengjok. Aro iade giminna songenga nakon dakgipa, an·chi donkuja, jeko songgipade uan ong·a. Maina giminko songenga? Ia da·o kari, mabai soda ong·manjokode biko to hanchi rongen, hanchi rona jamanide biko to tomanisan ong·aina. Oh, indakena? Ian da·o da·salni kamko jeko dakna nangako a·bachengjok niataibo. Mande bang·na nanga gitade bang·jok. Ian da·o dada dal·gipanaba patre patengjok da·o. Ini jaman dada chongipana second-na. Uan dada chongipanaba angna dal·gipa ong·a ian. A·chikcha aganode me·mangkam, am·bengchade, and aganode delangwari mo. Matchotaha srarangna kuttup on·arang. Da·o cha·aniko uchibak taria. Namen mande bang·bea. Gumi. Agane ong·ode, da·ode, ia noknide nokchongjok. Oe, nokchongjok. Dera ganjok. Oe. Nokchong. Oe. Iarangan mi department-ni manderang nibo. An·tangni manderang gimikan. Gipinde dongja ne? Oe, gipin dongja. Iaban. Aro bijak department-ni manderangko nina. Nikita mesoketai nok na·songna ne? Uarang. Ia mosa. Oe, da·si pringu pinnikgipa uan. Oe, de, mitela in charge ong·ani gimin. Iarang gimikan ia ua. Deramukh songoni maharirang ong·a ia niataibo. Bye bye. Ian Deramukh songoni maharirang re·angtokengjok kam matchote isongde gimik kamko ra·emna. Ja·si ra·eming. Dore ja·siko ra·ange isongna party cha·genok. Ian Kheroni Jingkani maharirangba re·angtokengjok ia, nirikaibo. Rongkroi partyba re·angjok da·o. Nirikaibo. Ian da·ode program matchotjok, cha·e ringe kusi ka·tokengjok nibo. Gimik mande dongjajok, gimikan re·angtokjok. Dining room-rangoba kali kali ong·ajok. Da·o cha·e ringe mingna songgipa rikgiparang kusi ka·enga da·o nitaibo. Pringnam dabatai ringchaksojok na·simangko ia apsan same jaganon, ia salgipin ong·a. Ua na·simang niketna man·enga location-ko. Ripamchi salon nakujaenga. Nabaengjok, nabade. Ua. Mijalde na·simangna jeko mesokna nanga ua, me·mang kam ine agana, Delangbari, uako na·simangna mesoketjok. Namoba namjaoba, cha·a ringaoni, maidake, dakao bang·e mesoketna man·ja, ukon dakba. Mijalo indake obosta ong·jok, angko nokna gatjok, ba angni Home Minister-ko, bini ma·digipani noko demechik dongjani gimin, depantede donga, demechik dongjani gimin, biko nokna gatjok. Uko badia agano, dera gatjok ine agana, dera gatjok. Da·ode, uan nok ge·saoni, da·ode chingade, ia nok ge·saoni i·bana nangnajok. I·bakujanga, deba da·o sakgni sakgittam ja·man chinga i·baenga. Ian, da·salni video-de iasan ong·ainajok. Nisoanina na·simang sakantikon namen mitelbejok.